Видза оланныд! Веськыд эфирын «Талун» программа, студияын Анастасия Тюрнина. И выпускын со мый медшӧрыс. Грейдер да асфальт посньӧдлан машина. Мы сможем выполнять качественно и в сроки работы. Ровенькиӧ воис Комиысь техника. Чорыд дӧзьӧр. Мы побывали на центральной котельной, которая, собственно говоря, и вызывает у нас больше всего опасения. Вуктылын дасьтысьӧны ломтысян сезон кежлӧ. Эз повзьы сьӧкыдлунысь. В основном мы ориентированы на мясо. Ылі Верхолузье сиктын паськалӧ ас овмӧс. Донецкӧй Народнӧй Республикаын «Спарта» батальонӧн веськӧдлысь Арсен Павловлысь, кодлӧн позывнӧйыс «Моторола», чужӧма мыгӧр вӧчӧма «Саур-Могила» нималана комплексын. Казьтыштам, тавося майын Ухтаын чужлӧм морт Россияса президентлӧн тшӧктӧм серти кулӧм бӧрас наградитӧма «Мужество» орденӧн. А кык воӧн водзджык сылысь мыгӧрсӧ сувтӧдлісны Донецкын Геройяс аллеяын. Арсен Павлов погибнитіс 2016-ӧд вося терактын, мый котыртлісны Украинаса спецслужбаяс. Саур-Могила комплексын нӧшта эмӧсь мукӧд геройяс: Михаил Гиви Толстых, ополченечьяслӧн командир, десантникъяс ротаӧн веськӧдлысь Нурмагомед Гаджимагомедов кувсис тавося февральын спецоперация дырйи. Тшӧтш сэні и Ольга Корса-Качура погибнитіс чужан му дорйигӧн августын. Комплекссӧ восьтісны дзоньталӧм бӧрын. В честь современного поколения героев на возрождённом мемориале появились новые барельефы. Отрадно, что этот величественный комплекс восстановлен максимально бережно. Его первоначальный облик сохранён. На легендарной высоте снова стоит обелиск. И рядом, как прежде, возвышается фигура советского солдата-победителя. Донбассын Саур-Могила — тайӧ Ростов обласьтын Самбекскӧй высоталӧн чой. Кыкнанлаас мунісны вир кисьтана тышъяс. Айму дорйигӧн. 43-ӧд воын высотасӧ босьтігӧн погибнитісны 23 сюрс красноармеец, а 2014-ӧд восянь кургансӧ лыйлісны ВСУ-лӧн боевикъяс. 1967-ӧд воын сувтӧдлӧм стела дзикӧдз киссьывліс, кусіс и куслытӧм би. Россияса оборона министерствоӧн военно-историческӧй общество да стрӧитчан комплекс 90 лунӧн дзоньталісны ыджыд казьтылана пассӧ. Восьтісны сентябрь 8-ӧд лунӧ, тайӧ немецкӧй фашистъясысь Донбасс мездан лун. Уна во мысти сэні бара на ӧзйис куслытӧм би. Луганскӧй Народнӧй Республикаын Ровеньки карӧ Комиысь воис выль грейдер, а нӧшта на и коммунальнӧй овмӧс озырмис рециклерӧн. Татшӧм техника сэні некор эз вӧв. Ровеньки карса коммунальнӧй овмӧслӧн площадкаын выль грейдер. Спецтехникаыс вӧчӧма Россияын. Это российское производство. Тайӧ Россияса вӧчӧм автогрейдер. Рыбинскын вӧчӧма передачаыс, гидромеханическӧй коробка. Ӧдыс часӧн 35 километра. Автопарксӧ тані важӧн нин эз выльмӧдлыны, а уджыс вывті уна. Со выль грейдер и тӧв, и гожӧмын кутас ӧні уличаяс вылын дежуритны. Автогрейдер необходим. Автогрейдер миянлы ёна коліс, мед туйяс весавны да рӧвняйтны. 200 километра туйыс миян тані грунтовка, ӧні позяс на бӧрся колана ногӧн дӧзьӧритны. Рециклер вермӧ важ асфальтобетоннӧй колясысь вӧчны выль сорас, мый позяс вольсавны веркӧс пыдди. Тадзи позяс туй дзоньталӧм нуӧдны колясъястӧг. Загружается асфальтобетонная крошка в ёмкость. Асфальтобетоннӧй крӧшка тэчӧны торъя бакӧ. Ставсӧ шонтыны колӧ, содтам битум и артмӧ выль сорас. Позьӧ вольсавны. Дась сорас сетас позянлун ӧдйӧ да аскадӧ вӧчны колана дзоньтасьӧм. Наше коммунальное предприятие сможет... Миян овмӧс вермас вӧчны ямочнӧй ремонт туйяс вылын кар пасьтала. Та вылын миян отсӧг оз помась, регыд ыстасны Комиысь кык экскаватор да комбинируйтӧм туйвывса машина. Сыктывкарса водоканал вежис юркар бердса Емвальысь 190 метра важ канализационнӧй коллектор. Уджъяс вӧчӧм видзӧдліс юркарса мэрӧс вежысь Александр Можегов. Водзынджык Сыктывкар да Эжва костын потліс провод. Вежны босьтчисны водоканалын зільысьяс. Меняем мы её методом труба в трубу, методом санации на водопровод из трубы полиэтилен, полиэтиленовой трубы диаметром 800. Вот. На данный момент заменено около 190 метров. Работы ведутся ежедневно, без выходных. В день планируется замена около 48-60 метров. Татшӧм уджъяс водоканал вӧчліс нин, и та могысь сэні ставыс эм. Сейчас работа организована таким образом, что никакого негативного воздействия на окружающую среду нет, никаких утечек нет, всё находится в плановом режиме под строгим технологическим присмотром. Ставнас колӧ вежны 1250 метра коллектор, сигӧртны уджъяс колӧ октябрь помӧдз. Вуктылса коммунальнӧй юкӧнын уджалысьяслы тшӧктісны кывкутӧмӧн дасьтысьны ломтысян сезон кежлӧ, мед эз лоны торкалӧмъяс. Та бӧрся чорыда видзӧдӧны регионса веськӧдлысьяс. Инспекцияӧн карӧ ветліс правительствоӧн веськӧдлысьӧс вежысь Эльмира Ахмеева. Висьталас Надежда Бошенева. Став социальнӧй объектын и унджык патераын шоныдыс эм нин, но кыдзи сезон пансис, пыр жӧ артмыны кутісны аварияяс. Сетьяс вылын ӧні дзоньтасьӧны, тӧв кежлӧ дасьтысьӧм мунӧ водзӧ. И бур, мый тайӧ тырмытӧмторъяссӧ ӧні эрдӧдісны, а эз тӧлын, кыдзи воддза воясӧ артмыліс. Предлагаю в рамках докладов. Кор докладъясӧн петкӧдчанныд, пасйӧй пыр жӧ мытшӧдъяс да кыдзи найӧс венны, медым ми ӧтвылысь вермим думыштны, кыдзи ставсӧ бырӧдны. Колӧкӧ, правительствосянь отсӧг, висьталӧй та йылысь, эн дзебӧй юръястӧ. Необходимо уделить внимание. Колӧ видзӧдлыны оз сӧмын коммунальнӧй объектъяслысь дасьлун, но и донъявны, кыдзи вештысьӧны бида ваысь. Уджйӧзыс уна, а тайӧ вермас мӧрччыны тӧвся сезон мунӧм вылын. Вуктылын пӧшти ставыс дась тӧв кежлӧ. Сӧмын видлалӧны трубаяссӧ быдлаын. В этом году много поменяли запорной арматуры, порядка 2 миллионов. Порядка 7 миллионов там было закуплено трубы. В общей сложности там в этом году мы поменяем 2,5 километра в трубном исполнении. Это составляет 39% от общих ветхих сетей. Общих ветхих сетей у нас 8 километров. Шӧр котельнӧй тырвыйӧ абу на дась. Ӧти пӧрт ӧнӧдз эз на дзоньтавны. Абу на лӧсьӧдӧма и резервнӧй би сетӧм. Это на особом контроле у главы республики. Тайӧ юалӧмыс юралысьлӧн дӧзьӧр улын, правительство тшӧтш кутӧ тӧд вылын, мед некутшӧм авария эз артмы. Шӧр котельнӧй серти эм на юалӧмъяс. Кык пӧрт уджалӧ, ӧти абу на дась. Но «Аквасервис» кӧсйысьӧ ноябрӧдз эштӧдны. Мый вӧчсьӧ котельнӧйын, та бӧрся карса администрация дӧзьӧритӧ быд 2 час. Аварийно-восстановительные ремонтные бригады. Лӧсьӧдім аварийнӧй бригадаяс, техника, ковмас кӧ кутшӧмкӧ неминуча бырӧдны. Подчерийӧн пес заптім водзвыв. «Аквасервис» вочасӧн бырӧдӧ Ростехнадзорлысь ӧлӧдӧмъяс. «Аквасервисын» тшӧтш подулалісны. Повны нинӧмысь, отсӧг оз ков. Ставсӧ удитасны ас кадӧ. Надежда Бушенева, Ольга Коняева, Илья Пузанов, «Юрган» телеканал. Республикаса бюджет таво видлаласны кык пӧвстӧн, кык лыддьӧмӧн, медым тыр-бура артавны став рӧскод социальнӧй туйвизь серти. Ӧнія кадӧ тайӧ зэв тӧдчана, колӧ бура гӧгӧрвоны экономикалысь позянлунъяс. Декабрь 10-ӧд лунӧдз бюджет лоӧ выльсьӧдӧма нин. В первом чтении будут утверждаться параметры основные. Это доходная, расходная часть, размер государственного долга и дефицита бюджета. И вот в рамках вот этого коридора нам и нужно будет при рассмотрении 17 государственных программ в последующем, при подготовке уже окончательного варианта бюджета, достаточно точно распределить бюджетные средства по тем наиболее важным направлениям для того, чтобы мы следующий год прожили с вами, скажем так, максимально эффективно с учетом имеющихся, так сказать, финансовых возможностей субъекта. У нас сейчас бюджет дефицитный, он около 10 миллиардов дефицит, как был в начале года, так и остается. Надеемся на позитивный, ну, пока вроде как к этому идет прогноз налоговый по доходам. Весь дефицит планируется перекрывать кредитами кредитных организаций. Ну и здесь нас сильно очень тревожит ситуация в муниципалитетах, потому что в муниципалитетах тоже и закредитованность большая, и есть недостаток средств для, в том числе, повышения зарплаты до конца года. То есть здесь тоже помощь республики в любом случае нужна будет большая, поэтому, ну, вот, вместе с правительством на эту тему работаем. Тӧд вылын кутӧны кусӧдчысь доброволечьяслы да спасательяслы отсӧг вичмӧдӧм да муниципалитетъяслы пӧжаръяскӧд тыш вылӧ сьӧм юкӧм. Например, смотрите, у нас Троицко-Печорский район, пишут, там зона особо охраняемая. То есть глава там не имеет права вообще, это территория, да, или особо охраняемые территории лесные. Главы не имеют права вообще там как лопатой копнуть. И выходит ситуация очень интересная. То есть он, может быть, и готов сделать, но он начинает нарушать другой закон, да, природоохранный закон. И вот тут нюансы очень серьезные. Вот, это первый момент. Второй момент, действительно, сами эти полосы очень широкие. Не везде они нужны. Третий момент, финансирование. Просто нет таких денежных средств. Коллеги, это бешеные деньги. Парламентарийяс торйӧн сувтлісны и олысьяслы гӧгӧрвоадана удж нуӧдӧм йылысь. Тайӧ талун вывті коланатор. Йӧзлы вӧзйӧны уна сикас ылӧга юӧр. Мый вӧчсьӧ странаын да мирын да унаӧн кутісны вежны история. Тайӧс колӧ сувтӧдны. Рытыв-Войвыв кытшын йӧзлысь правояс дорйысьяс видзӧдлісны 25-ӧд номера мыж вештанінысь удж. Казьтыштам, ӧні Комиын мунӧ омбудсменлӧн координационнӧй сӧвет. Казалось бы, вот в таких, ну, не стесненных, но достаточно скромных условиях здесь созданы очень хорошие условия для исправления осужденных. Ведь самое главное для всех нас, для всего общества, и в том числе и для уполномоченных, это именно эти условия, которые позволяют человека исправить. Мы увидели это здесь, то есть не одноразово, не в одном месте, а заглянув буквально в каждый уголочек колонии, нам показали все объекты. Омбудсменъяс сёрнитісны и мыждӧмаяскӧд. Сэні найӧ уджалӧны и шойччӧны. Эм весиг медиастудия, а регыд воссяс и ас вузасянін. Кужӧмӧн веськӧдлыны экономикаын, нуӧдны ас делӧ да нимӧдны ас пас. Сыктывкарса школьникъяслӧн лоис позянлун медводдзаясӧн велӧдчыны бизнеслӧн гусяторъясӧ. «Образование» национальнӧй проект серти госслужба академияын юркарса велӧдан управлениекӧд ӧттшӧтш воссисны бизнес-классъяс. При академии очень долгое время действовал лицей управленческого резерва, выпускники которого, многие из выпускников, окончив его, получили своеобразный трамплин в будущее и сегодня являются первыми лицами во многих сферах бизнеса и государственной власти. Кроме того, в академии достаточно давно реализуется целый ряд проектов, подобный сегодняшнему. Мы можем сказать о таких проектах, как Министерство лидеров, кампус креативного предпринимательства и целый ряд других. И поэтому у нас очень богатый опыт, очень хорошие результаты. И вот реализация этих проектов, она нашла и достаточно широкий резонанс среди молодежи. Бӧрйисны сэтчӧс Сыктывкар да Эжваысь 200 школьникӧс. Во чӧж найӧ велӧдчасны петкӧдлыны асьнысӧ, лӧсьӧдасны презентацияяс, нимӧдасны ас продукт. Обучать мы ребят будем в течение года. Ребят будут заниматься каждую субботу, по субботам со всеми школами мы это обговорили. А также у ребят будет три сессии во время весенних, зимних и осенних каникул. И помимо всего прочего, также у ребят будут свои практические занятия со своими наставниками из числа действующих предпринимателей. А также ребята будут во время всего этого обучения обучаться четырем новым грамотностям. Это предпринимательская, это правовая, это цифровая и это финансовая грамотность. Программа дасьтісны экономикаын медшӧр туйвизьяс серти. Госслужба академия медводдзаяс лыдын Комиын пырӧдчис WorldSkills системаӧ. Юньын муніс медводдза чемпионат. Медшӧр компетенцияяссӧ пыртасны и ныв-зонкӧд уджӧ. Луздор районса Ылі Верхолузье сиктын Григорий Пантелеев эз повзьы сьӧкыдлунысь да кутӧ ас овмӧс. Сэтчӧс олысьяс ньӧбӧны сылысь йӧв да яй. И, дерт, сійӧ отсасьӧ администрациялы. Техникаыс пелькӧдӧ сиктсӧ, кӧні олӧ 50 морт. Паськыдджыка Елена Хозяинова. 22 мӧс, кӧкъямыс вӧв, 30 ыж. Григорий Пантелеевлӧн овмӧсыс абу ыджыд, мӧвпалӧ паськӧдчыны яй вузалӧмын. Молочка — тот продукт, который, ну, нуждается в клиенте каждый день. Йӧвсӧ быд лун колӧ кодлыкӧ вузавны, мед эз коль нинӧм. Ми этша сійӧс вузалам, пӧчьяслы ёнджыкасӧ. А яйсӧ уна босьтӧны, тӧлын медся уна, эм асланым клиентъяс. Том фермер мӧвпалӧ сӧвмӧдны ас бизнес и такӧд ӧттшӧтш чужан сикт. Сылы отсӧг вылӧ воис Дмитрий Шевцов. Водзын оліс райцентрын. Ӧні со Ылі грездын кад коллялӧ. Гожӧм чӧж турун заптісны тӧв кежлӧ. Жара, достаточно жаркая, жаркий август у нас выдался. И Зэв жар вӧлі гожӧмыс, август тшӧтш. Колана мында ставсӧ заптім, тӧвбыд кежлӧ тырмас. Кӧсйӧны ас овмӧс дорын восьтыны туристъяслы шойччанін. Лӧсьӧдісны нин неыджыд ты. Берег пӧлӧн мӧвпалӧны стрӧитны гостевӧй керкаяс. Выходной день провести, то есть досуг. Мед волісны йӧз шойччан лунъяс кежлӧ. Кык керка пывсян, чери кыйны позьӧ, семьяясӧн шойччыны либӧ корпоратив нуӧдны. Верхолузьеыс Ношуль сиктлӧн борд улӧ пырӧ, на костын 70 километра. Пӧшти ставнас грунтовка, кыдз зэрӧ, сідзи туйыс бырлӧ, а ачыс грездыс зэв мича. Водзын нималіс республика пасьта. В Верхолузье был совхоз. Верхолузьеын вӧлі совхоз, сэні скӧт видзисны, яйсӧ мӧдӧдлісны Воркутаӧ, сэтчӧс Воркутинская шахталы. Григорий Пантелеев ӧні грездсаясӧс и сёянӧн могмӧдӧ, и транспортӧн отсалӧ. Гожӧмын шыӧдчӧны, и тӧлын, кор туйяс колӧ весавны. Ылі грездысь том морт мунны оз кӧсйы. Эскӧ, мый лунвывса грезд бара кутас нимавны. Елена Хозяинова, Виктория Палкина, Артём Соколов, «Юрган» телеканал, Луздор район. Сыктывкарса экология шӧринын бара на примитӧны полистирол. Торт, нӧк, йогуртысь пластик кышӧдъяс позьӧ вайны дырносӧ кык вежонас. Казьтыштам, июльын уджыс сутліс, мыйла ОМС-яс дугдывлісны вӧчасьны полистиролысь. Кыдзи артмис венны мытшӧд, висьталас Татьяна Супряткина. При термической обработке он выделяет газ. Термическӧй обработка дырйи сійӧ лэдзӧ ядовитӧй газ стирол. Та вӧсна татшӧм кышӧдын продуктасӧ оз позь шонтыны микроволновкаын. А полистиролӧн вӧдитчӧны став производительяс: торт, нӧк банкаяс, колькула контейнеръяс, ставыс сыысь вӧчӧма. Бизнеслы тайӧ зэв кивыв, а со вӧр-ва вылӧ зэв лёка мӧрччӧ. Полистирол вермӧ куйлыны му вылын некымын сё во, и нинӧм сыкӧд оз ло. Желательно вообще избегать такой упаковки, которая... Татшӧм кышӧдысь дзик колӧ дугӧдчыны, сійӧс он вермы мӧдӧдны. Переработка вылӧ колӧ быть видзӧдны упаковкалӧн маркировка вылӧ. Во чӧжӧн экоцентр чукӧртіс 2 тонна полистирол. Гожӧмын дугдісны примитны. Пластиксӧ эз кутны переработайтны, но ӧні выль петан туй сюрис. Раньше на наши мероприятия приходили там по 100 человек. Водзын волісны миян дорӧ 100–200 морт, ӧні сюрс сайӧ. Ми вермам уджавны вежоннас кык лун, йӧзыс уна, и найӧс ставнысӧ ми дасьӧсь примитны. Лӧп юклан культура вочасӧн сӧвмӧ, пасйӧны экоактивистъяс. Нимкодьӧдӧ, мый татчӧ волӧны челядя семьяяс. Ичӧтысянь петкӧдлӧны пример, кыдзи колӧ видзны вӧр-ва, а мый вайны татчӧ да оз артмы переработайтны, сыысь лӧсьӧдісны музей. Татьяна Супряткина, Ксения Лосева, Дмитрий Ведерников, «Юрган» телеканал, Сыктывкар. Ӧні республикаын поводдя йылысь. Воркутаын лоас 7 градус шоныд, неуна зэрас. Интаын лоас 8 градус нольысь вылынджык, неуна зэрас. Усинскын термометръяс петкӧдласны 9 градус плюса, неуна зэрас. Печораын термометръяс вылын 9 градус нольысь вылынджык, зэрышталас. Вуктылын термометръяс петкӧдласны 8 градус шоныд. Чилимдінын сынӧдыс шонавлас 9 градусӧдз, неуна зэрас. Ухтаын зэрышталас, лоас 9 градус шоныд. Косланын термометръяс вылын 10 градус нольысь вылынджык, зэрышталас. Мылдінын сынӧдыс шонавлас 8 градусӧдз. Кулӧмдінын термометръяс вылын 9 градус шоныд, неуна зэрышталас. Абъячойын сынӧдыс шонавлас 10 градусӧдз, неуна зэрышталас. Сыктывкарын лоас 10 градус нольысь вылынджык, неуна зэрас. И та вылын миян ставыс. Бура коллялӧй шойччан лунъяс.